Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу час устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан ол уһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү көрөөччүлэрбит ото бүгүн бээтинсэ, ото хас бээтинсэ ахсын биһиги бары дьэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ күөх экраммыт иннигэр түмсэбит, дьиэ кэргэнинэн Тоҕо диэтэргэр Өркөн өй диэн оонньууну көрөбүт уонна тэҥҥэ оонньоһобут. Онон куруук биһигини кытта бииргэ буолар эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр түгэнинэн туһанаммын өссө төгүл махтаныахпын баҕарабын. Дьэ ити курдук, оттон биһиги Өркөн өй диэн биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай кинигэ кыһата, айар кинигэ кыһатыгар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онон оҕолоргутун кыра дэхтэриттэн олох кинигэҕэ сыһыарыҥ диэн биһиги эмиэ сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэргэр кинигэ билии төрдө. Чэ, оттон иннигэн тураммыт биһиги бүгүҥҥү кыттааччыларбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ дьэ тоҕус томтордоох Чурапчы улууһуттан кэллилэр. Чурапчы улууһун Төлөй орто оскуолатын дьэрэ үлэһиттэрэ кэллилэр. Капрынов Герасим Иннокентьевич оскуола кини куруһуок салайааччыта. Дьэ туох куруһуогун билигин биһиги токкоолоһуохпут. Салгыы кини аттыгар Попов Алексей Васильевич, технология учуутала. Сөп уолтар бүгүн кытта кэлбиккитигэр дьэ эҕэрдэ буолуохтун. Өркөн өйү көрөҕүт. Көрөҕүт уонна олох кыттарга хоруннугут. Көрөһөн баран бытаттан. Бэребеккелинен көрүөх буоллаттан. Сөп. Отон дьиэҕитигэр таайааччыгыт киһи таайар курдук да. Таайан ба. Таайар курдуккун гынан баран тон киһи хайыр эбит манна. Даан долгуйар эбиккин. Ола долгуйар оҕот. Ола долгуйман атыгытыыр чи ола уу бар уута хинигин. Билерби сыһа барда хаалла буола эта. Студия киириэхпин Сөп, оттон Герасим Иннокентьевич бэйэн туох кругун ыытаҕаный? Мен аҕайах оҕолоох телестудия куруһуок. Телестудия дии, олох хаама үшүөттө биһиги бу телевидение бит оттон кэскиллээх үлэһиттэр онтон үүнэн тахсыахтарын сөбөбүт. Сөбөп дьэрэ оттон Алексей Васильевич технология учуутала. Технология учуутала. Аха. Үлэбитин ыраатта. Уһатта болла. Уксе. Көрдөхө айдар баҕайы. Ыччат буна хайы үйэ уһатта хыл үлэлээбит. Сөп Оонньуубут быраабылата судургу. Ол курдук 15 ыйытыы бар, 5 чэпчэки, 5 орто уонна 5 уустук. Балары барытын аастаххытына эһиги өркөн өй диэн олох үрдүк аатылаҕыт уонна өссө финалга 100 тыһыынча туһугар киирсиэххит сөп да. Онон кытаатыҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон быһа эфиргэ бэйэҕит билэҕит туох барыта буолуон сөп. Оттон туох тиэхпин баҕарабын доҕоттор. Бу һырыга арыйдаҕына оонньуубутугар арыйда маннык уларыы киириэҕэ, ону соһуйумаҥ. Урукку сылларга биһиги холобур отон рекламаны бэйэбит холбуур буоллахпытына, билигин олор барыта техникабыт сайдан бэйэтэ автоматически рекламаны холбуур буолла. Инни гынан биһиги оттон быстан хааллахпытына соһуйааххытый, баҕар кыттааччыларбыт хоруйдарын реклама кэнниттэн да биэриэхтэрин сөп буолан хаалыаҕа хэп. Онон тэһиги оо дьэ буолуо реклама кэннигэр раата Белоусов этте быһылаах инген онну гин ханаамаҥ эһи билэҕит мен хайдах курдук чиэһинэйбин сөп. Уон оттон төһө да билэр буоларбын билбэтэх курдук ыпырааһынан көрөн болурааччуун батта билэҕэ батта диэн ону. Вот. Хөп чонон үчүгэй баайтык оонньуоххайыҥ, эһиэхэ үчүгэй ситиһиилэри баҕарабыт. Да. Бэлэмҥит икки көмөлөөххүт арба хаамай главное эһэп бииргит тирэх көмө диэн право на ошибку диэн ону ыллаххына сыстаххына да иһин биир олох бара тураҕыт. Оттон иккис көмөҕө буолла биэһин биэһин диэн. Икки сыыһа хоруй быраҕаллар, икки хаалар, онтон биирин сөптөөҕүн талаҕыт. Эттэ. Чэ, кытаатын. Ситиилэри Чурапчы төлөйдөрө бары ыалдьа олороллор. Оскуолаҕа олох пиэт коллектив бары толох көрө олорор буолуохтаах, үөрэнээччилэргит бары көрө олорор буолуохтаахтар. Хайа, Герасим Никитич олорор, Алексей Васильевич олорор диэн ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Онон ча оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Тэрэ, эһиннигит тиэрдэ чүй баҕайы ити экраҥҥа барыта ыйытыыларбыт таххаллар. Сөп бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Быйылтан бары бэккэ диэн билэбит, ол курдук республикабыт автономиябыт 100 сыла. Онон дьэ бу өрөгөйдөөх бүлүүнэн элбэх улахан киэҥ ылааһыннаах тэрээһинэ дыытылыахтара. Онон биһиги өркөн өй оонньуубутугар эмиэ онно сыһыаннаах хабааннаах ыйытыылар элбэх буолуохтара. Сөпчэрэ. Бастакы ыйытыыбыт маннык. Саха чулуу уолаттарыттан хайалара Казахстаҥҥа, Киргизияҕа салайар үрдүкү дуоһунаска үлэлээбитэй диэн. Сөп Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Никифорович Барахов, Степан Максимович Аржаков. Дьэрэ. Дьэрэ да. Бастакы ыйытыбыт. Да вопрос буолла дьа. А, Амосов. Максим Кирович Амосов. Максим Кирович Амосов диеген. Эпиэкер эрэлээххин. Эрэлээхпин. Дьэр оны кыратык быһаары түсер тоҕону бағар Барахов үлэлээбит буолуо. Ойуунускай Барахов Аржаков быһаха эрэллээбиттэр Максим Кирович буоллаҕына Киргизияҕа обком бастакы секретарынан үлэлээбит. Кини онтон тутуллан хаайыллыбыта. Киргизияттан этэ дуу, Казахстан. Вообще кини үлэлээбит этэ. Сөп. Оччотугар туох да көмөҕүтүн туһаммаккыт, Алексей? Сөпсөһөбүн. Сөпсөһөбүн. Герасимов Сөп дьонон сыалабыт эппиэти Максим Кирович Аммосов диэн буолла. Сэрэ көрүөххэй муну сөптөөх эппиэти. О, молодецтар вот. Дьэһэпкэ эппиэтэти чахчы Максим Кирович Аммосов. Диалог кини бу Киргизияҕа эмиэ первый секретарь диэн хэпкэ эттиҥ. Аны салгыы оттон Казахстаҥҥа первый секретарь буолар. Аны Дьокуускайга эмиэ председатель Якутского районного губернского организационного бюро диэн буолар. Уонна председатель Совнаркома Якутская ССР диэн бу барыта биһиги чаҕылхай Максиммыт. Сөп. Чэрэ иккис ыйытыыга киириэххэйиҥ. Те мин наһаа үөрэн бу холобур өркөн өйгө биһиги оскуола үөнээччилэрэ, оҕолор, эдэр ыччаттар көрө олоролоруна бэйэлэригэр хайаан даҕаны дьэ бу аһа билбэтэхтэрин билэр булуохтаахтар, историяны, хаха историятын арыйар булуохтаахтар диэн испэр наһаа үөрэбин. Сөп дьэ салгыы иккис ыйытыыга киирэбит, чэпчэки ыйытыыларбыт санатабын. Саатар биирдэ үҥкүүлүүрүн көрдөрбүн дьоллоох этим диэҕим мин диэн дьэ ким туох туһунан этиллибитий? Куба, туруйа, кыталык, аҥыр. Бу, бу биллэр туһа. Кыталык саатар биирдэ кыталык үҥкүүлүүрүн көрдөрбүн диэн буолар. Диэн да. Элбэхтэ ыллаабытым. Аҥыр иин буотах да. Оо, аҥыр буотах. Аҥыр диэн манна хеп түбэспэт да курдук буоллаа. Саатар биирдэ аҥыр. Ото турия мин ачытын күлүөрэ буолуй. Дииллэр гаман манна бу кыталык. Кыталык диэ. Ырыаттан тылын бырахпаккын диэн. Ааха. Сөп дьэрэ доҕото сүрдээх күүстээх дьоно кэлбиттэр буола. Көрүөххэйиҥ эрэ чэрэ септээх эппиэти саатар биирдэ кыталык диэн дуу эбитэр аҥыыр диэн буолар дуу көрүөххэйиҥ. Оо, наһаа үчүгэй. Дьэ үчүгэй үрдүк баран иһэ тоҕуттар. Кыталык. Кырдьык ото кыталык диэн биһи сахалар биир баар суо маанылаах көтөрбүт буоллаа. Чахчы ону кыталык үҥкүүлүүрүн көрбүт киһи дьоллооҕунан ааҕынар диэн. Сөп дьэрэ. Салгыы үһүс ыйытыыга киириэххэйиҥ. Оксе, маныттан таайар инигит дуу уохтуй. Кылааска Түгэх турар паартаны туох диэн ааттааччыларый? Чукотка, Камчатка, Аляска, Зырянка. Зырянка лоб, Зырянка диэн буолбатах, билэ турар. Чукотка диэн эмиэ буолбатах, Аляска диэн Камчатка диэн буолуо дии. Камчатка. Камчатка диэн буолар. Эй, бу там на Камчатке дииллэр этэ урут. Дииллэр этэ дии. Оскуола Билигин билигин биһи билигин биһи диэбэппит. Тоҕо эрэ дии. Ини диэбэккин. Оча бу оча кыдьык урукку кэм туга буолуо. Түгэх портал урар эй вы на Камчатке дииллэр да. Урукку урукку биһи хана оскуола оскуола үөрдүм хана. Сөптер онон Камчатка диэн ылабыт уонна көрүөххэйиҥ. Дьэрэ Опа, үчүгэй дьэ Камчатка самый сердцах дьэ. Төлөйдөр сүдү баран эрэҕит. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Ханнык улуус гиэрбэтигэр Манчаары Баһылай ойууламмытый? Сөпчө эрэ. Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам, Ньурба. Эрэ. Чурапчы диэнин билэбит. Нам, нам киэнэ буолбатах. Хатыҥ хатыҥ Тоҕо нам киэнэ буолбатаҕай? Томтомдор бааллар. Нам киэнэр куба баҕалаата. Ньурба. Ото манна туох булла дьэ Манчаары Баһылай төрөөбүт дойдута Мэҥэ Хаҥалас булла. Онно гиэрбэтигэр аттаах аттаах киһи ойуулаахынта Манчаары Баһылай. Кинилэр осанан бу номоххо киирбит киһи буолла дии. Мэҥэттэн төрүттээниҥинэн Мэҥэ Хаҥалас гиэрбэтигэр Манчаары Баһылай ойуута баар. Сөп, отон Ньурбаҕа суох да, Ньурбаҕа өлбүтэ бэттэн баар Ньурбалар ылан онно гиэрбилэригэр Ньурба аттан ити этэллэринэн кинээсти иин сылдьыбыта диэн дии. Батта. Кэнники сылларга ханнара итиҥэр баран олоро сылдьыбыта кинээстээбитэ диэн гынан баран Ньурба гиэрбэтэ мин өйдүүрбүн атын да. Мэҥэ Хаҥалас киэнигэр аттаах киһи баар этэ. Эрэллээхин эппиэккэр. Ду көмө ылаҕын ду? Көмө ылбаппыт, эрэллээхпит. Алексей сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Ду? Атын дойдуту хантан хайа дойдута сылдьыртан диэн буолла дии. Эн дойдуң ханныгый? Бэйэм оттон төрдүм Нам улууһа, Нам улууһа төрүөх мустаах. Онуттан бу билин билин бу Төлөй орто оскуолатыгар учууталлыыбын. Оттон олорбутум уон буолла олохсуйан олорум. Онуттан Нам гиэрбэтигэр туох баарый? Манчаары баһай буотахта. Э, ох. Куба Куба быһалааты Нам гиэрбэт. Сөп. Куба диэтин да. Чөчөтүгэр эһиэпиэкки ханыгый Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Ханнык улуус гиэрбэтигэр Манчаары Баһылай ойууламмытай диэҥҥэ сөптөөх эппиэти биһиги кыттааччыларбыт Мэҥэ Хаҥалас дии саныыллар. Көрүөххэйиҥ. Дьэ, үчүгэй. Дьэ бу гиэрбэбит бу бар, Манчаары Баһылай. Вот, онуттан гиэрбэ авторын эмиэ ааттыахха буллаҕа дии. Константинова Анастасия Михайловна диэн. Эптэ. Сөп. Чотун күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриҥ, итиэннэ кыттыахытын баҕарар буоллаххытына бэйэҕит эмиэ анкетаҕытын ити көрөр аадырыскытыгар ыытаарыҥ, иннэ сотору кэминэн электроннай почтаны таһаарыахтара. Ол онно бэйэҕит ааккытын-суолгутун, түлүпүөҥҥүтүн суруйаргытын олох умнумаҥ. Оттон ыйытыы ыыппыт дьоммут хаартыскаларгытын ыытаргытын умнумаҥ. Билин кылгас реклама тохтобул кэннэ салгыахпыт. Күнү көрөөччүлэрбит кылгас рекламабыт ити кэмҥэ бүтэ оҕуста. Уонна дьэрэ салгыы биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Санатабыт биһиэхэ Чурапчы улууһун Төлөйүттэн оскуола үлэһиттэрэ, учууталлара кэлэн олороллор. Ол курдук Герасим Капрынов уонна Алексей Попов. Билиҥҥи туругунан кинилэр боруонса мэтээл төрдүс ыйытыгын эппиэттээтилэр уонна бэһис ыйытыыга кэлэллэр. Чэрэ, бу уустартан хайалара муосчутуй? Семен Гоголев, Борис Неустроев, Терентий Амосов, Иннокентий Готовцев. Диэрэ доҕоро. Арааһата үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыга киирэн хаалбыт дии. Борис Неустроев мандар быһалаах Борис Неустроев дии. Иннокентий Готовцев Неустроев оттон аата кимнин буолар Борис тен кимин? Борис тен. Мандар ус Борис тен. Так, Семен Гоголев, Терентий Амосов, Иннокентий Готовцев. Хадыр бу Терентий Амосов диэн. Не тухчен туххан хаятын. Ханнары Биһиги эдэр көрөөччүлэрбитигэр быһаарыаххайын муосчут диэн оттон кастарес диэн. Эп дьэрэ бу аатаммыт уустартан хайалара дьэрэ бу силии муоһуттан, мааман муоһуттан дьэ оҥорор эбитий, үлэлиир эбитий. Үгүстэрэ бары тимир уустара буолуохтарын сөп, мас уустара буолуохтарын сөп. Себеп дьонун бу уустартан хайалара муосчутуй? Семен Гоголев. Семен Гоголев диэн кимий, доҕоттор? Борис Неустроев, Терентий Аммосов, Иннокентий Готовцев. Семен Гоголев, Иннокентий Готовцев, Терентий Аммосов тугу даҕаны Ола манна олох бу диэммин аатар олох чугаһатан сабаҕалатар да киһим ох диэ курдук. Дьэрэ өчтүөр көмө бар биһиэхэ оннук чугаһатан сабаҕалатан да көрбөт дьоҥҥо Билин тирэх хомунуллахпытына боруосаны ылабыт. Аа, тоннукан туттан көрө. Ото кыдьык оннук эбит. Хепкет Герасим. Атын Бронза металлга бу бүтэһигэ Сөп, онон өчөтүгэр тирэх көмөҕөтүн туһанаҕыт. Ду биэһин биэһин диэҥитин туттаҕыт. Биэһин биэһин ылахпыт нэһин бии булла. Туохта туһа уохта. Икки киһи халла туохтай даҕан баат. Сөп. Отон биэһин биэһин ылан баран икки хаалыы булла дии. Ол иккиттэн эмиэ талыах. Онтон ол иккиттэн аны тирэх көмөнү эмиэ ылыахха булла. А? Лучше били сразу Онтукабыт баар туора идаҕамда бу кэллээн онду туаны. О, оннук да гына гыммычанна бааллар эмиэ. Үчүгэй баайы. Чэрэ, онон эһиги өчө тирэх көмөн ылаҕыт. Тирэх көмөн. Тирэх көмөн ылыахха буна олох тирэхтээхтик олоруҥ, олоппоскутугар. Ол курдук билиин эһиги дьик баҕаах хоту боруонса мэтээли ылар дьон буоллугут. Ол гынан биир ханаат ханныкка сытарый? Терентий Амосов. Терентий Амосов. Чэ, Терентий Амосов була Терентий Амосов. Ыллыбыт, дьэ уонна көрүөххэйин сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу. Сөпкө эппиккит доҕотторо. Терентий Васильевич Амосов. Аха бу кини оттон оннооҕор биир хаамай биллэр үлэтэ Леонид Ильич Брежневка били алмаастаах чороон оҥорбут буолар. Хепте Семен Гоголев диэн амынньык уус Мэҥэлэр бары бэккэ диэн билэр буолуохтаахтар. Борис Неустрев диэн хэпкэ тиир, Борис Федорович Неустрев Мандар уус. Иннокентий Готовцев диэн бу эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт буолар. Бэйэтэ Уус Алданта төрүттээх гынан баран үйэтин сааһын тухары Нам улууһугар иккис хомустаах олорбут Хотуоһап хомус ууһа. Сеп хоҥкунуур хомустаах Хотуоһап уус диэн Иннокентий Готовцев буолар. Сеп, билиһиннэрдим. Дьэннигин туран вот, эһиэхэ эҕэрдэ буолтун боруоса мэтээли ылбыккытынан. Иннигин туран. Тиритен корду. Олох хин аян бата иннан келлэхэ чаһаата борунсалаах барыахаппылла. Халга ойнуйбут түбүтэ бүттү. Оонньоон ба. Оонньоон була же. Чэ. Хүдэрэрбит суох. Хүдэрэрбит суох. Биир туох баар өссө көмө. Эпте биэһин биэһин били маары хилбиккитен туойгыта наада буолара буолуо. Эпте. Хилбэтэхпит. Хилбэтэххит да. Хаамыппыт. Хаамыккыт да. Чэ, чэ көрүөххэйиҥ. Билин дьэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирдэ киирэбит. Арыычча ыарахан ыйытыылар, онон дьэрэ бастакы ыйытыыбыт. Оттон дьэ бу ыйытыыбытын биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытар. Ньурба улууһун бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын Ытык сүбэтин кырдьаҕаһа, үлэ бэтэрээнэ, 85 саастаах Христофор Егорович Илистянов көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй Эптэ. Кини эмиэ биһи биэрбин олун дии сөбүлээн көрөр эбит, уонна бэйэтин ыйытыгын биэрэр. Николай Васильевич Гоголь Тарас Бульба диэн сэһэнин ким сахалыы тылбаастаабытай? Сөп дьэрэ Николай Максимович Заболоцкай Чысхаан, Николай Николаевич Павлов Тыаһыт, Амма Чыгыйа, Леонид Попов. Дьэ. Дьэ доҕоор. Дьэ уустук ыйытык. Ол гынан наһаа үчүгэй. Мин бу ыйытыгы көрөн бараммын биһи көрөөччүлэрбит наһаа да үчүгэй ыйытыылары толкуйдаан ыыталлар диэн мин оло үөрэ олоробун. Дириҥ ис хоһоонноох бу Оттон нуучча классига Гоголь Тарас Бульба диэн сэһэнин хахалыы тылбаастыы диэн сүрдээх буллаҕа ити. Дьэрэ, эһэн аҕатыгар Дьэрэ да, аммаччыгыйа тылбаасчытынан тылбаастаабыта да, тоҥсана. Биир айымньыны дуу, хоһоону дуу, Леонид Попов. Бары даҕаны улахан Ким баҕар буолуох курдук дьэ. Буолан хаппыллаа дьигинэ. курдук. Манна тон чахчы билэр эрэ булахын эппиэтиэх курдукпун да. Логика хоох курдук. Логика туһалаабах буолла. Мен көрдөхпүнэ манна ылла да ким баҕар тылбаастан хаппыллаай. Барытыттан бары дэгиттэр дьоннор Тыл маастардара буллай. Те Заболоцкай буолбатаҕа буолбут дии саныыбын. Тыаһыт Аммаччыйа да. Ким ким билэр да. Аммаччыгыйа наһаа хайаабаппын холобура билин. Кини уотаа булуйаһаным. Аммаччыгыйа тылбааска үлэлээбитэ буоллар библиография тириим баар буолуо этинниҥ да. Улахан айымньыны тылбаастаабыта иһин биллэр буолбуталла. Тыаһыт, тыаһыт. Чэ, бу диэммит олох чопчу кыайан эппэппит быһалаахпыт манна. Дьэ. Төлөйдүүр буоллубут. Төттөрү. Дьэ, курдук. Чэ, мин туохпар кыһаллыман да мин эһини паниклатаар гынным буола. Баар билэрги бу таайыахха чэ. Ту били көмөлөөх игин этигитче. Тэтэн туһанар буллахпыт титте. Идже барбах буллахпыт. Идже барбах буллахпыт. Бат ту гынаары. Оча туттаҕыт бүтэһик көмөҕөтү. Туһанаркай. Чэ. Баһаалса биһи компьютербыт икки сыыһа хоруйу ылан туоратан кэбис, онтон дьэ икки хаалбыттан дьэ Герасимнаах Алексей дьэбилин таайыахтара дии саныыбын. Сөп, чэрэ, баһаалыста. Чэрэ, биэһэн биэһэн диэни. Дьэрэ. Николай Николаевич Павлов тыаһыт диэн варианы туоратан кэбистилэр. Бу хүйтэх эмиэ талааннаах киһи. Аны Амма чигин эмиэ туоратан кэбистилэр. Амма чиги оттон сэрии уонна эйэ диэн Лев Толстой улахан айымньытын эмиэ тылбаастаан турар. Ол үрдүнэн кинини туораттылар. Биһиэхэ Чысхаан хаалла уонна Леонид Попов. Ким буолуо эбит да? Заводской Чысхан. Дьэ, Христофор Егорович Листьянов ыарахан ыйытыгын ыыппыт. Бу көмүскэ барын хөптөөх Өссө диэ. Кэлэ хаалбыт. Сыһы кирэабыт хайдахтый. Дьонуттан дьонуттан көрөн биһиэхэ холору көмүскэ барын хөп курдук. Дьэ, ханыкка дьэ ханаҕыт. Ким диир? Биир иһин биир этэр булах. Биир этиэххин. Ханныгы даҕати? Леонид Попов холоро мэйи сирэ тоҕо сэлэ хоруйбута. Чысхаан Маппа кини деді. Мин А диэн хайыбын. Заводскай дигин да? Ата Алексей? Мин Амада иң эбитчи. Утары Леонид Попов диэбэппин булайа дьигинэн. Иккиэннэрин бу дьигинэн кэлэн тахха бу диэммин ола билбэппин сөп. Онтон билэһиэххэйин дии курдук. Диэн буолла да? Ото ровно ян кудук распанялай битчи ровно. Попов. Мени курдук кынан баран. Амада иң эбитчи. Хайдаабит оллар ди. Чэпчэр онон туох тем болугутуй? Чаттан Заволоскай диэтибит. Заволоскай диэтигит. Алексей сөбүлэһэҕин? Алексей Попов. Алексей Попов те. Дедах. Герасим кин хөбүлүмээр олорор булаапыт эйингит. Чэ, Заволоскай болду. Заволоскай диэххин. Заволоскай диибит да чоҕуна. Заволоскай диэтибит? Диэтибит. Диибит аха. Чэ, Заволоскай ылыахайын доҕоттор. Гоголь Тарас Бугульба сэһэнин ким сахалыы тылбаастаабытай? Николай Заблоскай Чысхан дуо? Көрүөххэйиҥ. Леонид Попов. Все-таки Леонид Попов эбит. Ага. Вообще бар. Улин бар эбит. Хере мин хайда мин ахаңара Биһи көрәчүбүтэн сүтэ махтанабыт Христофор Егорович Елистяновка. Уонна дьэ иннигэн тураммыт тиэрэ биһи уп түт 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 боруонса мэтээллэрбитин тиэрэ уолаттарга бэлэх туттарабыт. Өтүс дохсун тыаһынан тиэрэ Алексей Попов кытааччы аныгыскыга олох өссө сүтү бэлэмнэн кэлээриҥ. Сөп дьэрэ уонна Герасим Капрынов диэн. Тек Герасим. Олой сөп биһи олох эрэллээх көрәчче быһалаахтар ол дии көрөбүт. Сөп уонна эһиэхэ диэри үчүгэй баҕайы ыйытыкта туохтарда кинигэтэ бэлэхтиэхэ буолла дии а бу бэчээттэн илик таабырыннар диэннэр бааллар биһиги айар национальнай кинигэбит кыһата дьэ бу наһаа үчүгэй кинигэлэр бэлэхтиир онно эһиэхэ учууталларга олох наада хэп таабырыннар. Бэйэҕэ дьиэ да иһигэр дьарыктаныаххытын сөп. Онуттан эһиэхэ олох эппиэтинэстээх үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатыҥ, үчүгэй ыччаты, үчүгэй үөрэнээччилэри иитэн үөрэтэн таһааран иһин. Хэп да. Онуттан Төлөй орто оскуолатыгар эҕэрдэ булуохтун. Кытаатыҥ. Сэрдьэ мин эһигини атаарабын. Сөп, баһаалыста. Атын дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиэхэ Чурапчы Төлөйүттэн учууталлар кэлэн кыттан бардылар. Оонньуу аата оонньуу, араата долгуйдулар да быһыылаах. Онно эбии аата мин эмиэ буккуйан кэбистим быһыылаах. Оттон барастыы гынын, баалаамаҥ, оттон оонньуу быраабылата эмиэ оннук буоллаҕа дии. Хайдара интэриэһинэй буолуохтаах буоллаҕа дии. Сөп дьэ билигин кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Эһиги саха телевидениетигэр Өркөн өй биэриини көрөҕүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү биһиги өркөн өй биэриибитин дьэрэ салгыыбыт уонна биһиэхэ саҥа кыттааччылар кэллилэр. Ону үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Олус кэрэ саха кыргыттара киирдилэр. Биһиги студиябыт ийэ сонно тута сырдыы түстэ. Кэрэ ол курдук билиһиннэрэбит. Экран аттыгар олорор Яна Николаевна Лукачевская, психолог, Россия ис дьыала министерствотын үлэһитэ диэн анкета оһоруллубут. Сөп чэрэ көрүөхпүт. Психолог Аттыгар кини дьүөгэтэ саамай чугас дьүөгэтэ Юлиана Николаевна Николаева республикатааҕы лицей интернат нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Сөп дьонун Юлиана уонна Яна биидэстэрэ учуутал, биидэстэрэ психолог. Онон арааһата кыргыттар барбахтыы түһэллэрэ буолу диэххэ. А? Сөп, той этэргэр психолог диэн үрдээх буолан ыытааччыны көрө олорор уонна маннык психологиятын билэ олорор буолан сөп кини хайдах аа ди сөпкө этээр гыннаҕына дуу буккуйаар гыннаҕына ин билиэн сөп буолуон сөп чэ оонньуу этэбин чэ ити курдук уонна оонньуут быраабылаттан өстөгөл билиһиннэрэбин уопсайа 15 ыйытык баар 5 чэпчэки 5 орто уонна 5 уустук ыйытыылар бааллар сөп Онтон кыайдаххытына финалга кэлэҕит. Финалы аастаххытына эһиги дьэ өркөн өй диэни кыайаҕыт сөп да ааты ылаҕыт уонна 100 тыһыынча уу харчыны үллэстэҕит. Наһаа үчүгэй. Бииргит 50 тыһыынча бииргит 5 тыһыынча. Аха дьи. Аха. Ото хаччын доҕордуулар хин биир кыһырсыбат иин булахтара дии. Этиспэт. Еще бадик эйдемнээхти биэһини үллэсэн кэбиэхэ буллаайы. Чоло ылбыт дьон курдук кэпсэтэн бардыбыт да. Саха өс хоһооно бар. Туох эрэ дииллэр ээ. Өлөрө илик эһэлэрин тириитин сүлбүттэрин курдук. Эбэтэр эрдэттэн күөскүн өрүнмэ диилин бар да. Чэ, инне диэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыаххайын эһиэхэ икки көмө бар. Аха. Эп да бииргит бииргит ол курдук көмө тирэх бииргит буллаҕына биэһин биэһин диэн. Сөп. Чэ бастакы ыйытыыбыт маннык. Боронсаҕа. Алиса в стране чудес диэн остуоруйаны ким суруйбутай? Ганс Христиан Андерсен, братья Гримм, Эрнст Теодор Амадей Гофман, Льюис Кэрролл. Алиса в стране чудес. Вы биһи чэпчэки ыйытыыбыт. Оттон бу Алиса в стране чудес нууччалыы туга эмиэ баар интерпретацията һэ. Аня в стране чудес диэн. Биһи оҕолорбут Россия оҕолор ону үөрэтэллэр. Ол эрэн бу Алиса в стране чудес Льюис Керролл рыбык буолуохтааҕа буолуо. Льюис Керролл. Сөп биһиэхэ Яны дьүгээн кытта билэҕин дуу? Сөпсөһөн го. Сөпсөһөҕүн? Отола миигин көрөм олороҕун дьэ психолог курдук. Сөп, онон эһиги эппиэккит? Льюис Керролга. Льюис Керролга тохтуубут. Сөп. Кемел туһамаккыт? О, дьэ, сөпчэрэ, онон көрүөххэйиҥ. Льюис Керрол эбит дуу, атын эбит дуу. Септэх эппиэти баһалса компьютербит көрдөр. Наһаа үчүгэй. Үскэр, алдьамнаттан олох оҕолоргутугар хайаан даҕаны ити остуоруйаны ола аахтарыҥ олох. Олох наһаа үчүгэй остуоруйа. Кинилэр бу аан дойдуну көрөллөрө, толкуйдууллар олох сонно тута уларыйыаҕа хэптэ. Наһаа үчүгэй. Бэйэтэ математик киһи, онон остуоруйатын наһаа да үчүгэй гына айбыт. Сөп. Чэрэ иккис ыйытыыбытыгар киириэхтэйиҥ. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатын туох сүгэрий? Саха театра, Үҥкүү театра, Олоҥхо театра, Арчы диэтэ. Кыыл Уолун аатын туох сүгэрий? Саха театрыттан Ойуунскай аатынан буллаҕа дии. Сразу туоруур. Туоруур. Олоҥхо театра да, үҥкүү театра да. Арчы дьиэтэ. Арчы дьиэтэ ким эрэ аатынан буоларын бу диэн өйдөөбөппүн. Кырдьык даҕаны, онтон толкуйдаан көрдөхпүтүнэ, Зверев, Кыыл Уола, Олоҥхо театра дуу, үҥкүү театра дуу. Ото кини Кыыл Уола уопсайынан тугуй кимий? Кимий? Кини Олоҥхо театра буолуо. Хадыр аны туохха биле интернетка новостиларга хайдах темалаачыный? Театр танца имени Зверева или театр Олоҥхо имени? Зверев Кыыл Уола Сунтаартан дьарбалааты да? Хадары театр танца диэхпин баҕарабын. Да? Мен мен Олоҥхо театр диэхпин баҕараларбын ди. Ой, Энник тема. Туох баар Олоҥхо театрын театра ким аатынан буоларын билбэт эбиппит ди бу. Көрөрө? Сааттаах дьыалаҕа түбэстибит Биһиги бу көмөлөөхпүт кыргыттар. Эһиэлок кыбыстыман көмөнү бастакы ыйытыыттан кытарылааччылар. Токуйдан тиийэн көрөххөрө. Били этмэйибитинэн диэбиккэ ыла. Үҥкүү театра ханна баарый? Үҥкүү театра да. Отон Өксүкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр. Кини үҥкүү театра. Баалар онтон барбыттар арба. Театр эстраданы кытта бииргэ дьукаахтаһан олороллор. Оччо Олоҥхо театра эбит. Олоҥхо театра. Тоҕо диэтэххэ ити киһи маннык били кыайан эппэт диһатаан бу маннык кини Маннык олоҥхолуу олоҥхолуу олороро баар миэ харахпар кычыктаҕына дии. Тоҕо үҥкүү буолуо. Тоҕо үҥкүү театра буолуо. Ото мин вообще таҕаны били оһуохай диэн саныыбын. Ол иһин ити үҥкүү уонна олоҥхо диэҥҥэ бу хайыыбын. Песочный Кыратык. Тойтоххо оһуохай все-таки үҥкүүгэ сыһыннаах буолла дии. Чэ, чэрэ, эбэтэр көмө бар кыргыттар. Эһиэхэ наһаа үчүгэй көмө бар. Мин ийэм билигин көрө олороро буолуо уонна оо, пахай, итини билбэт эбит дуу диэтэҕэ Диэҕэ да, ото олик көмөнү ылан кэбис. Олоҥхо диэһэн мин. Биһи билигин ол көмө ылар да буоллахпытына Онтон онно бараатыбыт да бүтэбит дии. Тирэх онно бараатыбыт да бүтэбит. Олоҥхо театра диэххэ. Эбэтэр иккис вопростан барабыт. Кыыстахына кыргыттар тахсан бараҕыт. Халга оонньообаппыт. Хөп. Тохтора. Так. Чэрэ? Кыыл Уолун аатынан Олоҥхо театрын. Ата Олоҥхо театра була. Кыыл Уолун аатынан? Олоҥхо театра. Олоҥхо театра. Очону эпиэкитин ылабын. Эпиэти биһи ылабыт. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатын дьэ туох сүгэрий? Сөптөөх эпиэти көрүөххэ. Чэ ничего. Үҥкүү театра. Национальный үҥкүү театра. Кини оһуохайдьыт. Кини оһуохайдьыт. Вот, ол иһин үҥкүүгэ Ол Чэ кыргыттар, бүгүн билсиһии, аныгы өссө олох кэлээриҥ, олох бэлэмнэнэҥҥит. Маннык ыйытыылар биэрэр эбит диэн биллэххэ онон үчүгэйдик оккут оҥостон кэлээриҥ. Бүгүн булла, ол мин эһиэхэ көмө диэн эти хатаабытым. Ди? Көмө ылбат. Ди, эсі билин хыстаққада туран бараға тенемие тәхата. Ди. О, дете бу Чолох ханағатын түһәрбәң бүгін келен бихе кытты кытыгар, эхия хача бу наха шүгей сахалы ырастык саңарык диэн кинигени эми айар национальный киниге атыттан киниге кахтан аттан белек уна тепте наха шүгей хагага тылын билин. Аха. Че эхия шүгей байты келен ыжытап гытер мактанабыт. Чене ден туран биһиги үһүс кыттаачылар бутантан көрсөр буллак битти. Онон бахалсы оню баата оню аты оню оноттон биһиги бу өркөн өйкениттен ким да оны хомой бап булта диһанныбыт. Келенне манна хергясиен оттон телестудияны көрөн, бу ыытаачыны кытта көрсөн, үйөрен, аны бейлерин көрдөрөн бардылар. Онон түшүге бүгүн ким да оны хомойбот, оноттон биһиги сахабы телевидениетин республика бүттүүнэ көрөр. Сәбжере, қахан мен саңаран бүт яқпа дерін, ха, шөй кыргыттар оларынан кебістілер. Билбәтім манна сәпі бүтін сыйа бүтөді. Хәпті. Манна тоғыра Надежда Нестерова ден, иккен Надежда Нестерова денлер кетті. Чақшы ондукта. Иккен, аха. Туаттағыны сыспадақтар барта хәп Соқ, көрдік. аха, барта сә. Түү. Жері чүтүгөр булағына, жа қайда бұ кулы бә бола, жа, қата ағыларын атыр хин тустуғын әлі хәпті. Жері Надежда Михайловна Нестерова қаннан ұрары? Қара таңастаға Надежда Михайловна бит, отон Надежда Васильевна, жа, аха, кугас диен болар буллаға де, кығыл, кытархай булайчалаға. Себеп жері Надежда Михайловна билигин оҕотугар олорор эбит, бэйтэттэн Якутская рыбная компания кеңе үлэлиир эбит. Сөп Сөп Антон Надежда Васильевна Нестерова, Сергей Георгиевич Черных атынан 16 нөмірде орто школа нуучча тылын, уонна литературатын учуутала. Сөп, онан же үшөй бағайтык олоққотун аха булуң, оллоннон олорун, билин хотор кеминен биһиги оонньуубутун саҕалыахпыт, онто олар иннинэ кырды билиһиннэрэбин. Оонньуубут 15 ыйытыктаах, 5 чэпчэки, 5 орто, уонна 5 уустук. Эһиэхэ 2 көмө бар, тирэх көмө, право на ошибку. Эбэтэр булааны бэһин бэһин диэн 2 сыыһа хоруйулан быраҕабыт, онтон хэптээҕин алаҕат. Ырҕаттыгыт даҕаны, мунаахсыйдыыт даҕаны олох кыбыстыбакка көмөҕүтүн туһаны, ити кыргытты туһамматылар диэки инник булан хаалыаххыт, хэп баран хаалыаххыт. Мин кытта олору түһүн, бириэме да элбэх, онон мин эһини ыытыахпын баҕар баппын, кытаатаҥыт чэ үчү оҕус оонньуута көрдөрүҥ, хэп да. Билэмҥит? Билэммит. Уута иһин кыратык. Спасибо. Тероттон билин биһиги кылгас эмиэ рекламаға тохтобулга барыахпыт. Аха, ол кене же биһиги же бу 2 Надежда Нестеровалар кытын ха чүйдүк оонньуохпут. Ол эре иннин эмиэ эсите гүлсанатабын. Эһиги экрангыт иннигер биһиги электронный почта бут турар. Онна оонньуон бағалаахтар бэйэҕэт анкетағытын хуриан қалларын, заявкағытын қалларын. Онна ыйтыларгытын эмиэ ити адреска ыытақытын сөп. Онна оттон сөптөөх аппетиме ыян ыытаарын доҕоттор. Хепте мин бэйэм онна эмиэ таайалырым дуо. Көрүөм, оны бери-бер келием. Сөпе бүтү сыйа, бар эһи сыйа эпиети ыытан кэбиэхэр. Уна хаарыскаҕытын олохумнуман хаарыскаҕытын хайаан да ыытаарын сөп. Чэ оттон биһиги өркөн өйдиэн оонньуубут эһиэхэ билиини хайаандах берер болуохтаах, итиэн оттон кинигэ билии төрдө буоларын эмиэ умнумаҥ. Элбэх кинигэни ааҕыҥ, дьолго билигин интернет олус элбэх, онто киирэҥҥит эмиэ тухалаах информациялары ылыахатын сөп. Кылгас реклама тохтобол, ол кэннэ оонньуубутун саҕалыахпыт. Күн үгүрәшірбит, биһиги реклама бут бүттэ, отто төһөнөн биэрии, Джон Серге болҕомтотун ыллар, төһөнөн рейтингненер, отчонон реклама бут эбиллен иһэр. Хепте, то бар бу терилтелер же бу биэрииге бэйлерин рекламаларын угуохтарын наха баҕараларынан биһэми өйдүөх хайын. Сәпчер инеген туран бут оонньуутун саҕалыы хайын. Кыргыттар, бастан туран бу Надежда Михайловна Нестерова, онна Надежда Васильевна Нестерова. Иккен бу аймактылар гытта. Соқ. Аймақтылар бу. Аймақтылар бу. Надюша меха киит болар. Киит болар. Олин Ровно кийиитин бэйэн кудук ааттаах этэ, онтон дьэ быраатыҥ Распайнтылан эмиэ Надежда Нестерева болан хаалла. Эмиэ буолла. Наһаа үчүгэй дьэ. Сөп. Онон буоллаҕына мин эһи ортоҕутур олоро кудаһананабын, уонна толла баҕа ханаабын саныыбын дьолох. Хайаан да туолдун диэмин хеп да икки тэбистең ааттаах кыргыттар толоругар. Чэ, иннигин туран оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Бастакы ыйытыбыт маннык. Иннигэр эмиэ көстөрө буолуо. Биллэр мультфильмҥа Том диэн куоска доҕорун аата кимий? Джерри, Джеки, Джемми, Джон. Джерри этэй? Болуохта. Том и Джерри диэн. Том и Джерри. Том и Джерри. Көмөл бакыт. Ох, А Джерри. А Джерри. Чэ, хэп онон ылыаххайыҥ. Том доҕоро, ото кавычка ылыллыбыт ота наһаа дьиҥэ доҕор буотах быһылааттан хэп да куруук нар бултаһан тахар быһылааппатта ди сиэри. Сөп чанан көрүөххайын Джерри бүттү, Джерри буотах эбитту. Джерри. Сөп, наһаа үчүгэй. Иккис ыйытыыга барабыт. Кытайдар тугу наһаа аһаабаттарый? Муора аһын, үрүҥ аһы, эт аһы, бурдук аһын. Бурдук аһы да? Э, уох бурдук аста оҥороллор бутта. Муора Үрүҥ аһы аһы. аһаабаттар. Үрүҥ аһы да? Аха. Тохтара. Үрүҥ ас. Үрүҥ ас кинилэргэ суох буолааччы. Миин көрөллөр оо мин олох миитэ туота туһаны ылыаххыт суоҕа доҕоттор Муораттан астыыллар, эт астары астыыллар. Бурдук ас. Бурдук ас бар дии бурдук ас. Били маннык бэрэски игин курдук парга буспут оҥороллор дии. Үрүҥ ас суох. Үрүҥ ас суох. Көмөл баккыт. Дьэр хэрэнээрин эчи биһэ ниинэ кыргыттар эмиэ көмөл баккаалар олох баран хааллар дизү. Онон көмөл баккыт. Пельмень иин оҥороллор дии, пельмень кинилэртэн кэлбит. Бурдуктаах дии. Үрүҥ ас, үрүҥ ас суох. Үрүҥ ас Ани улахан хебеттер да. Сөп чонон Надежда Нестерова, ага, Нестеревалар. Сөп. Үрүҥ ас сиэтилэр. Те бүгүн олох доҕоттор эрдэ бүтэн хааллахпытына дьэ хайдах буолабытый даҕаттары. Биһи быһа эфиргэ оонньуулар бу сөп да. Билигин аҕыс аҥаарга диэри биһи биириибитин ыытыахтаахпыт. Эһэ эрдэ туран бардаҕына мин антах хаһааһым суох, эһи бүтэһик дьонум олороҕут сөп да. Онон уотунан оонньоомоҥ сөп да үчүгэйдик толкуйдаан толкуйдаан эппиэттээҥ. Сөп онон туох сиэтигитий? Үрүҥ ас. Син биир үрүҥ ас. Үрүҥ ас. Үрүҥ ас. Чэрэ ылыаххайын үрүҥ ас була үрүҥ ас. Үрүҥ ас. Кытайдар тугу наһаа аһаабаттарый? Үрүҥ ас диэтилэр. Надежда Нестеровалар уонна көрүөххэ. Молодец. Чахчы даҕаны олох аһаабаттар диэн буотах оттон билэн турар. Ол гынан баран хайа да омуктардааҕар аҕыйахтык аһыыллар эбит. Сөп да. Творог, иэдьикэ иҥин улаханнык хиэбэттэр эбит. Аа, эптэ. Сөп. Бөтө биһиэхэлэр наһаа бүлүүпэттэ. Сөбүлээн была. Суораппыт диэн, сүөгэйбит диэн, иэдьэгэйбит диэн, бутугаспыт диэн элбэх. Сөп, халгыы барабыт үһүс ыйытыыбытыгар. Байанай диэн ханнык ый таҥаратай? Дэрэ. Төрүт культураны төһө билэҕитий? Балаҕан ыйа, ыам ыйа, ахсынньы, сэтинньи. Байанай. Балаҕа, байанай. Байанай диэн диэн. Булт иччитэйи. Тыа туга буолар иччитэ. Балаҕан ыйа, ыам ыйа. Ахсынньы, сэтинньи. Байанай. Байанай. Кыһыҥҥы ый буолуо. Ыам ыйа буолбатах. Балаҕан ыйа эмиэ буолбатаҕа буолуо. Сөп, сөп. Эн туохтиһан Эһэн аатыгар холобур дьэ байанай байанай хайдаҕай эһэн аата эттигит кыһыҥҥы оһоҕос ый булу диэтииттэ. Оннук курдук көрөҕүттэ. Тоҕо оннук курдук көрөҕүтүй? Ото кыдьаҕас. Кыдьаҕас, да. Сөп, чэрэ. Оччотугар ханнык ыйдар хаалалларый чоҕуна эһэн аатыгар? Ахсынньы бэтэр сэтинньи. Уонна биэһин биэһин диэн көмөнү ылабыт дуу? Отон улахпытына ол ахсынньы Ахсынньы хэтинньи хаалан хааллар да. Сөп. Чэрэ ахсынньы хэтинньи. Эбэтэр тирэх көмө ылыаххытын сөп, эбэтэр бэйэҕит били кыргыттарга наһаа үчүгэй интуиция диэннээхтэр дии, уолаттардаах күүстээх диэн этэллэр. Тэй эн ханнык ый диэн аатын бассыбар? Көрөн баран. Ахсынньы. Диэн аатын да. Чэрэ? Ну, мен хайы биэребин тул. Тоҕо диэтэр эн нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Сөп. Онтон кийиитиҥ буоллаҕына бу туора балык игин тэрилтэтигэр үлэлиир эбит. Онтон кырдьык байынайдаа айын булду байынай билиэн сөп Сөпчэрэ. Сэтинньигэ болу. Сэтинньи ыйга болу. Тирэх ылабыт туйли. Сөп. Тирэх. Чэрэ өччүтүөр Биримэбит бүттэ. Баһал сэһэн этиҥ эрэ. Этэҕин да. Тирэх куналабыт ту эбэтэр этэбит ту. Сэтиннии диэбит ту. Ыллахпытын ылабын. Ыллахпытын ылар балахпыт, потому что Ото маны өссө ыарахан ыйытыылар кэлиэхтэрэ. Аха, онно наада буолуо дии. Чэ эт. Сэтиннии диэххэ. Кийиккер эт диэтиҥ. Сөп, ону кийиитин? Сэтинньи. Сэтинньи диэтэ. Сэтинньи. Сэрэ, оччону ыллыбыт биһи эппиэти. Сыстаана кийиитин буруйдаах буолар. Чэ, сэтинньи диэн буолла. Байанай диэн ый ханнык диэн таҥара ханнык ый буолар диэн буолла. Сөп чэ таҥаратай көрүөххэйиҥ. Сэтинньи ду, ахсынньы ду? Ой, Да. Олох ыксаатыгыт ээ? Молодец, ага, Оло адреналин ба болуу Дьэ, дьэ чизи, хэтиҥҥи байынай ыйа. Дьонуттан инникитин даҕаны Надежда Васильевна баттайы. Надежда Васильевнаҕа диалог Надежда Михайловна батта чатыгар Надежда Михайловна, ааһа эйиэхэ олох байынай олох тосхойо турдун, ити үлэҕэр хамнаскар хэп да, вот, кытаат. Чэ төрдүс иитигэ киириэххэйиҥ. Оксия, манна баҕас дьэ көмөҕүтүн туһанар инигит. Футболга пенальтины хас миэтэрэттэн тэбэллэрий? 5, 8, 11, 20. Пенальти диэн көрөөччүгүт футболга дьэ вратарь барахсан турар буолар. Вот иннигэр дьэ кини дьоно иннитигэр турар буолаллар. Ону дьэ утарылаһааччыта кэлэн дьэ сүүрэн кэлэн тэбэр. Төһө ыраах турар дии саныыгытый? Футбол оонньуур хонуулара төһө улахантан тутулуктааҕа буолуо дии. Биэс диэн аҕыйах буолуо мин санаабар. Аҕыйахта. 20 диэн элбэх быһыылаах. 8 эбэтэр 11. Сэпчэрэ? 8 или 11 дии. Буолуо да? 8 или 11. Эн чугас соҕус турааччылар. Так, чэрэ? Эһэ арии дулаҕына хаҥарыҥ эрэ биһи көрөөччүлэрбит эһи тугу толкуйдуургутун истиэхтэрин баҕараллар. Эһэ була иски түгэҕэр тугу эрэ ботугуруут ботугуруут. Отон воротаттан чугас соҕус турааччылар диэн наһаараах буолбатах. Так. 8 11 түчаҕына. Тирэх көмөбүтүн ылабыт. Чэ ылыха, ылыха. Ылаҕатта тирэх көмөҕүтүн. Бу хайыс вопроспутуй? Бу баары суоҕа төрдүс ыйытыкпыт. Өссө 11 ыйытыы бар. Ото футболу наһаа оонньообот дьоннорбут дии. Ол иһин. Ол иһин наһаа ыарахан соҕус хайдах эрэ. Ото эһэ ханааты ханныкка ханаҕат сытарый? Мин ханаабар 8 буол. 8 буол. Подожди, мех эми да 8-та. Бу 8. 8 диэн. Так. Эбэтэр чах айыбыты чоона эппиэт этэр гыннык ту чаата эбэтэр көмөҕөтүн туһанаҕатту. Көмөбүтүн туттабыт да. Последний да. Тоҕо икки көмөлөөх? Икки көмөлөөх. Ну, давай, Надя, учаҕынан хайа тох тиргинен. Отон көмөбүтүн туттан кэбистэхпитинэ кэнники. Отон болар была. Чere? Тоҕора аҕыс диэбинтэ. Аҕыс. Надя, эн туох диэбиккинэн хайахпыт. Если көмө ылар булахпытын ылыха. Суох булаан аҕыс диэххэ. Чere, баһалыста. То көмөбүтүн ылыахха. Чэ, ылыха. Чэ. Ханнык көмөнү ылаҕатый? Тирэх көмөнү. Тирэх көмөнү ылаҕат. Сөп. Тирэх көмөнү биһи туһанар буоллубут. Онон дьэрэ, оны бэйэҕэ санаат ханнык кыһытарый? Аҕыс диэбит ким аары? Аҕыс сени чаалабыт. Аҕыс сени ыллыбыт уонна дьэ билигин көрүөххэйин сөптөөх эппиэтту сыыһа ду. Билигин сыыһа буоллун, сөп буоллун хиби халга оонньуубут сөп да. Сөпчэ көрүөххэйин. Сөп эбит ту сыыһа эбит. 11 метрэ. Чэ биллэхпит ди. Арай тирэх көмөҕөтүн батакка эбитэ буоллар билин диэми туран баран эрэр буолуо этигит. Оннук эбитэ. Ди. Сөп чэрэ уну бэһис ыйытыыга боруонсабыт чэпчэки ыйытыыларбыт бу биһиэхэ хэп Бу чэпчэки вопрос. Бу чэпчэкилэрбит аа. Чэрэ бэлэм буол кэлин кэскэ хаһыат диэн буолбута. Бэлэм буол хаһыат редактора Нина Протопопова кэргэнэ кимий? Амма Чыгыя Гаврил Чиряев, Герой Кондаков Афанасий Осипов. Бэлэм буол диэ. Да. Бүгүн ровно Саха Республикатын бочуоттаах гражданина биэһин сылы быһа бэлэм буол хаһыаты салайбыт Нина Никитина Протопопова төрөөбүтэ 95 сыла. Эпта. Хомойуох иһин биллэн турар кини биһэр тобутугар суох. Сөбдер онон онно ыйытыы киирдэ. Кини кэргэнэ кимий диэн. Бары биллэр дьон, бары улуу дьон. Хайалара кини кэргэнэ буолар эй. Оҕо сылдьан бэлэм буол диэн хаһыат ааҕар этигит? Будь готов, бэлэм буол буот. Сөпчэрэ. В. Герой Кондаков. Герой Кондаков. Герой Кондаков. Сөп. Аха. Амма Чыгыя диэн суруйааччы. Гаврил Чиряев диэн ким Нина Протопопова кэргэнэ буолбатах, Афанасий Осипов художник. Герой Кондаков. Герой Кондаков. Очона Надежда Васильевна хөбүлэһэҕин киикин Сөбүлэһэбин, конечно. Ола үөрэ-үөрэ хөбүлэһэҕин, конечно. Сөп. Онон ылыаххайыҥ. Сөптөөх эппиэти дуу сыыһа эбит дуо? Нина Протопопова кэргэнэ Герой Кондаков диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Ура! Молодец. Дьэ, кыргыттар, кыргыттар дьэ туох аллыгыт, бронза металли ыллыгыт. Эпта. Аллах кыбыстыбакка барар буоллугут. Герой Николай Алексеевич Кондаков. Дьэ бу биһиги сахабыт телевидениетин таһыгар инне кини пааматынньыга скибиэре турар дьи. Иһи Герой Кондаков. Эпта. Чэ, инне диэн тураммыт биһиги киирэбит үрүҥ көмүс мэтээллэргэ. Орто ыйытыылар битэ киирэбит. Онуоха дьэрэ бастакы ыйытыыны көрүөхэҥ эрэ. Дьокуускай куоракка баар Ленин уулусса урукку аата ким диэний? Центральная, Большая, Ивана Крафта, Казачья диэн. Бу дьэ Ленин проспега ким диэн ааттааҕый? Уруккута. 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 Ленин проспегар билигин табличкалар баалар дии. Большая диэн. Большая диэн. Большая диэн. Сеп. Оччутугар? Большая. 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 Аха, Надежда Васильевна сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэбин диэ. Наһаа үчүгэй оло. Чэрэ сөбүлэһэр эбит киипитин кытта. Онон дьэрэ көрүөххэйиҥ. Большая диэн буолла. Сөптөөх эпиэти көрүөххэйиҥ. Дьэ. Дьэ болҕомтолоох буолар иннэ ыһытар. Наһаа үчүгэй. Иккис ыйытыыга киирэбит, эмиэ история сыһыаннаах. Тыгын Дархан ким кэмигэр олорбутай? Иоанн Грознай, Борис Годунов, Михаил Романов, Алексей Романов. Тыгын Дархан Соторутааҕыта эрэ наһаа үчүгэй Далан айымньытынан Тыгын Дархан диэн киинэни режиссер Никита Аржаков уһулла. Бары көрдүбүт. Сөп дьэрэ бу Тыгын Дархан ким кэмигэр олорбутай бу ыраахтааҕыларга? Иоанн Грознай, Борис Годунов, Михаил Романов, Алексей Романов. Ото Тыгын Дархан били нуччалар кэлэллэригэр баар этэ дии кини манна олорбута. Ити где-то 1632 сыллаахха бу Дьокуускай куораппыт төрүттэммитэ. Ол кэмҥэ кини баар буоллаҕа дии. Онтон Романовтар буолуо. Да? Или уохту. Михаил Романов диэн Алексей Романов. Ким кэмигэр олорбутай? Чэрэ эһээн аҕатыгар көмө баар экигит. Эһи биирди көмө оту туһана иликпэтта. Э бииргитин туһанныгыт бырастыгыны тирэх көмөнү туһанныгыт. Сөп чэрэ. Михаил Романовтар династиялара Михаилтан саҕаламмыта да? Чэрэ? Ото Алексей Романов диэн Алексей Романов диэн ким уола буотахта Николай Романов уола? А, ти бүтэһик. Николай Романов сын был, да? Бүтэһик ыраахтааҕы уола диэ. Ото ол иннинэ эрдэ эмиэ баар быһылаах этэ да? Алексей Алексей Романов диэн да? Охту. Оччоҕуна Михаил Романов да? Михаил Романов кэмигэр буолуон сөп да? Диэбит да, оччоҕуна Михаил Романов диэбит да. Чэрэ? Михаил. Михаил Романов. Михаил Романов. Ылабыт Э, ох, көмөбүт кэнники наада буолуо Биир көмөлөөх. Так, чэрэ Надежда Михайловна, Надежда Васильевна туох санааҕа кэллигитий? Наһаар Михаил Романовы талаары гынабыт. Ону туох мэһэйдиирий? Туох мэһэйдиирий диэ. Эрдэ бүтэн хаалыахпыт диэ. Барыахпытын баҕарбаппыт ээ. Эрдэ. Чэп, чэрэ. Михаил Романов. Михаил Романов диэни ылабыт. Михаил Романов диэни ылабыт. Киһи төһө Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэбин диэ. Чэ, уонна Михаил Романов диэни ыллыбыт, биһи бириэмэ бүтэрбит да кэллэ, онон билигин сөп да буоллун, сыыһа да буоллун, сөп да. Миэхэ хинэ биир диэбит курдук. Онон көрүөххайын Михаил Романов диэтилэр. Сөптөөх эппити көрүөххайын. Ура, молодец, Надюша, молодец. Молодецтар. Дьэ, Тыгын Дархан 1631 сыллаах өлбүт диэн ити историктар этэллэр эбит. Хэп, онтон Михаил Романов буола 1596 сыллаахха төрөөбүт, 1645 сыллаахха өлбүт. Бу Романовтар аан бастакы киһилэрэ Михаил Романов буолар. Кинилэр киниттэн династия салҕанар, хэп хаҕаланар. Сөп дьонун Михаил Романов уонна Тыгын Дархан биир кэмнээх дьон эбит диэн өйдөөтүбүтчи. Өйдө. Сөп. Үһүс иитиигэ бардыбыт. Чэрэ. Надежда Васильевна хараҕын өҥө хайда өҥнөөҕүй? Хайдах өҥнөөҕүй? Хара буолбатах батта дии. Хоохани? Сырдык. Сырдык. Хырдыкчы. Миэнэ хара батта дии. Сырдык. Эми хырдык да. Хайда хырдаан хаалбыта хара курдук этэ жеттен. Сөп. Чэрэ, онон ыйытыбыт маннык диэн. Чэрэ, хараҥаҕа ким ордук көрөрүй? Халлаан күөҕэ харахтаах киһи үчүгэйдик көрөр дуу, хара харахтаах киһи үчүгэйдик көрөр дуу, дальтоник үчүгэйдик көрөр дуу, дьүлэй киһи үчүгэйдик көрөр дуу? Тохтян Дальтоник диэн ханнык эрэ өҥү көрбөт киһи да или вообще өҥү көрбөт киһи да? Өннөрү көрбөт чи. Өннөрү көрбөт. Хараҕа үчүгэй киһи дьигинэн көрөрө буолу ди. Өннөн тутулуга буолу. Онто того жүлей хоруйбуттары жүлей ди. Жүлей. Эйли Көрөрү. Жүлей киһи үчүгэйдик көрөрө буолу. Тугли туга хуох була. Истибет. Очону тугара күһүрэн берер була ди. Көрөрө холура. Харах күһүрэн берер ди. Оннук толкуйдуохха сөп да. Ото бу учуонайдар дакаастаабыттар. Бу туох даҕаны мээнэ ол били халлаанталан хуруйбаппыт. Иннигинэн оттон Халлаан күөҕэ харахтаах. Эһиэхэ өссө көмөлөөххүт. Халлаан күөх. Халлаан күөх да. Тоҕо халлаан күөх? Хохтан. Билбэтим. Халлаан күөх үчүгэйдик көрөр да. Хараҥаҕа. Эбэтэр дальтоник үчүгэйдик көрөрө дуу. Кини били өҥү көрбөккө үөрэннэҕэ дии. Хараҥаҕа дии. Хараҥаҕа. Өҥү баһарбат буолан, баҕар дальтоник үчүгэйдик көрөрө буолуо. Дьүлэй, дальтоник. Эн ханаҕар туох буолуой? Дальтоник диэхин баран да? Дальтоник диэхпин баҕарабын, эмиэ да. Дьүлэй. Сээбичэрэ Надежда Васильевна тэн бэйэ ханаҕар? Мин ханаабар Дьүлэй дии саныыбын. Отон Надежда Михайловна дальтоник диэҥир. Туой дьаххай ол. Хара харахтаах куһааннык көрөрдө. Отон хараҕын өҥүттэн тутулуга оҕо буолуо мин саныахпар. Ото тутулуктаах буолан ыйыппыттар быһылааччы. Баҕар. Чэрэ? Эсэ эһиэхэ көмө бар. Көмө бар дии. Хайыбыты көмө ылабыт дуу? Суохту. Чэрэ? Хайыбыт көмөбүтүн ылабыт да. Отон туох диэний? Ылабыт да? Чэрэ? Хараҥаҕа, хараҥаҕа. Хараҥаҕа. Көрөрүй. Дьүлэй. Дьүлэй. Дальтоник. Дальтоник диэхпин баҕарабын. Биллим. Дальтоник диэхпин бараан. Хара харахтаах тоҕо куһааны көрөрө буолуо? Халлаан күөх да харахтаах. Ну? Тол дальтоник ханна көҥү көрбөтүй? Ханна кэрэҥ? Или вообще өҥнөрү көҥүппүт? Миигиттэн иитим маннача. Өҥнөрү көрбөт буоллаҕына. Дьэ, биһиги орто ыйытыыбыт. Чэ, кыргыттар, бириэмэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ да. Ата этиҥ. Көмө ылабыт. Аха, толкуйдаары манна хоноору гынныбыт. Или дальтоник диибит. Көмө ылыха. Ылыха. Наһаа тухпай вопрос. Чэрэ, көмө ылабыт. Аха, биэһэн биэһэн диэн баһаалса я компьютербит баһаалса көмөлө сэрэ дьэрэ. Икки сыыһа хоруйулан бырах уонна онтон дьэ кыргыттарбыт талыахтара. Кырдьык уустук ыйытыы. Икки хаалар. Халлаан күөх харахтаах уонна дьүлэй хаалла. Дальтоникпыт баран хаалла. Баран хаалла диэн. Очоҕуна дьүлэй дьүлэй үчүгэйдик очо көрөр Олох маннык буолла да. Отон туга истибэт була кулгааҕа. Отон Ол иһин хараҕаҥ киэнэ маны күүһүрэн Отон Нет, ханна эрэ мин халлаан күөх харах үчүгэйдик көрөр буолла. Да? Тугу эрэ өйдөөн кэллим. Чэрэ? Хайыгыты чоҕуна. Халлаан күөҕэ Дьэрэ харахтах. этиҥ. Диибин да. Дьүлэй диибин да. Дьэрэ. Бириме бүттэ. Бириме бүттэ да. Аха, этахсын. Так. Угу. Наталья Васильевна. Надежда. Ой, прости, гына, Надежда. Ага. Хараҥа ким ордук Васильевна. көрөрүй? Дьэрэ. Дьүлэй харахтаах буоллаҕа дии. Так. Ну, дьэ, тоҕо халлаан күөҕэ хааллардылар дии. Чэ. Этиҥ бүттэ уже Ой, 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 ой. Арааран эрэллэр. Дьэ, мин Надяҕа тыл биэрэбин. Дьүлэй диибин. Дьүлэй диигин да чоҕуна. Сөп. Оча дьүлэйи ылабыт да. Ото бile халлаан күөх харахта бу хааллылар. Халлаан күөх харах диин. Оо. Чэ дьүлэйи чалабыт да чоҕуна. Чэ кыргыта этиҥ. Сөп. Чэ, Надяны кытта сөбүлэһэбин. Оччотугар Сыһа болдум. Оччотугар Оччотугар ханнык харах хараҥаҕа көрбөтүй. Чэрэ сүргэнник хараҥаҕа ким ордук көрөрүй? Көрөрүй. Ну, Надя, куттанан баттан. Дьүлэй диэтин ди? Да мин дьүлэй диибин. Дьүлэй. диэххэ. Чэ-чэ дьүлэй диэни ыллыбыт. Дьүлэй диэни ыллыбыт уонна көрүөххэ Сөптөөх эбити сыыһа эбити. Хараҥаҕа ким ордук көрөрүй? Биһиги кыттааччыларбыт Надежда Нестеревалар дьүлэй диэтилэр. Көрүөххэ. Халлаан күөх харахтаах киһи ордук үчүгэйдик көрөр диэн учуонайдар дакаастаабыттар. Ити баран биирдэ үчүгэйдик хепке толкуйдаан бараҥын Оттон сөбүлэстэҕим дии Эмиэ кийииккин кийиитин таа кэлбэҕин таайда хан дьаһааты ди харахтары олох этиэҥ ите буллаайы. Ди чэ чэ үчүгэй өссө да кэлээриҥ хеп эһиги оччотугар миэхэ тугу боруонсаны ыллыгыт туһуохту. Ылбыппыт. Бронзаны ыллыгыт, онон тан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун, күндү көрөөччүлэрбит аныгыс өркөн өй биэригэ көрсүөххэ диэри.